Tere tulemast Enefit Volti elektriautode veebiseminarile. Meil on siin põletavad kuumad teemad suvest elektriautod ja kuidas ja kas neid võiks või peaks endale soetama. Mul on siin, mina olen siis Jaan Juurikas, ütlen enda kohta kui lihtsalt Eesti kõige suurem elektriauto nohik. Ja siis on mul külas Kert Päevo Enefit Voltist. Karin Saar on Swedbankist ja Margus Mikk on Nissanist. Tervist. Et kõiki osapooli siis esindada. Ja sissejuhatuseks võtaks siis ette kiirelt, et kus kohas me siis elektriautodega oleme. Et Eestisse meediasse ei pruugi just kõige rohkem jõuda elektriautode teemasid ja kui jõuavad, siis need on teatud poole viltu. Ja me võtsingi siis välja natukene statistikat, et mis siis mujal maailmas toimub. Et kui me lähme nüüd kõige maailma suurimale autoturule Hiinasse, siis seal hetkel tervel esimesel poolaastal sellel aastal müüdi iga viies auto, mis müüdi, oli elektriauto. Et seal on revolutsioon täie hooga toimumas ja seda me näeme vaikselt siia Euroopasse ka tilkumas, sest seal tulevad juba elektriautosid siia poole ka väikses mahus küll veel. Aga Euroopa ise on nagu regioonide poolest siis just kui teisel kohal adoptsioonist, sest meil on iga seitsmes auto, mis on Euroopas üldse müüdud, on elektriauto. Ja loomulikult Euroopa suhtes on see veidi kaldu, et meil on siin Lääne-Euroopa jõukamad maad, teissugune siuke kurv, mis on juba teistest nagu eespool. On mõned riigid, mis on üllatajad, Norrat teavad kõik, seal on iga kümnes auto, ei ole elektriauto. Et üleend on kõik puhtalt akuelektritoitel ja lähi nii-öelda naabruskonnast näiteks võib tuua Soome, kellel just nüüd sellel esimesel poolaastal, sellel aastal on iga kolmas auto, mis üldse müüakse sõiduautodest, on puhtalt elektriaut. Ja siis kui me tuleme tagasi, siis nii-öelda meile lähemale, et vaatame, ilmselgelt Eesti on nagu natukene teises seisus siiski, eks ole, nii ostujõu poolest kui igasugused tegurid, mis meie maid mõjutavad, siis võiks öelda, et me kõnnime õiges taktis, aga kogu Baltikumi osas me oleme siis lihtsalt paar sammu veel selles redelis nagu allpool. Et kui siin täpsemalt vaadata, siis Eestis müüdi esimesel poolaastal 645 elektriautot, mis on täiesti arvestatav number, arvestades, et registris on kokku 4600. Et see, kuhu suunas või kuhu suunas kasv toimub, on päris meeletu. Ja see tegi siis selline 5,3% kogu müüdud sõiduautodest. Ehk siis tegelikult Eesti on siis see iga 20. Auto, mis müüdi, on elektriauto. Et meie eesmärk ongi siis täna aru saada, et kas me liigume nüüd teiste riikidega samasse sammu, kus Eesti asub ja millal me siis iga kolmandani jõuame, ütleme nii. Ja tegelikult ega siin väga palju suuremaid küsimusi ei ole, et tegelikult autoturust kui sellisest siinmail oskab meil kõige paremini rääkida Margus, et ma küsikski võibolla sinult kõige esimesena, et mis trendid sa siis näed tulemas, sina oled selle Eestis Nissani kui elektriauto ja Nissan Leafi osas olnud sisuliselt algusest peale võtme tegu, võiks öelda nii, et mis sa näed, kus me siis oleme ja kuhu me nüüd lähme? Kui suureks spetsialistiks me ennast nimetada saan, see on nagu teine küsimus, aga peab paika, et esimesed elektriautod, siis Leafid aasta 2012, sealt mõelt me oleme läinud, täna on meil ju tegelikult need põlgkondi on erinevaid, kokku on Eestis arvel üle 800 Nissani täis elektrilise, nendest Leaf ja 7500 autot, mingisugune kogemus on olemas, kui sa küsid trendides, siis ilmselgelt trendid liiguvad sinna, kus liigub tavaline autoturg, ehk siis elektri ei ole mingisugune eriline asi, elektri on lihtsalt üks kütuse liik, üks võimalus liigelda jooksvates kuludes soodsamalt, mugavamalt, turvalisemalt paljudes mõistes ja täna on ta täiesti arvestatav alternatiiv kõikidele teistele kütuse liikidele. Turg ise liigub selgelt crossoverite maailma, seda nii sõiduautode poole peal kui ka täiselektrilistel autodel.
Kui mudelivalikus Eestist täna on 60 täiselektrilist sõiduautot saadaval, millel on siis ka registrikandeid tehtud, ehk need on reaalselt ostetud, nendest 32 on kuuluvad siis crossoverite segmenti. Suur enamus. Ja see 32 sõidukit tegelikult moodustavad kõikide elektriautode kogu registreerimisest 70%, mis tähendab siis seda, et see rõhk ilmselgelt on kõrgematel autodel. Kui keegi küsib, miks, siis kui varem ei saa aru, siis teatud vanuses sinna salvo kelku istuda ei ole väga meeldiv. Tahaks istuda pingi peale, palju mugavam. Ja eks ka turvalisus sellepärast, et sa kõrgemat näed kaugemale. Selgelt ka ruumikus. Tänane akutehnoloogia võimaldab teha suuremad autosid, millel on ka käruvõimekus, mis väga paljudel inimestele eelnevatel aegadel oli probleemiks, sest et taagist oli vaja vedada. Nii et sinna me liigume, crossover on selge teema. Need on küll erinevaid mõõtkavasid. Elektor on selles mõttes tulnud, et jääda, et see on lihtsalt aja küsimus, millal need numbrid lähevad suuremaks. Kindlasti on siin vaja inimestel palju proovida ja endastele ka kokku viia nii-öelda elektriku võimalusega, sellepärast, et üks lihtne asi on, kui muus võime vaielda, siis on kasutegur. Et kui sisepõlemismootori kasutegur on seal 25-30% vahel, vabandan kõigi tehnika teadlaste ees, siis elektriauto kasutegur on 9%. Lihtne arvutus. Lähed tanklasse, tangid 100 euro eest, sõidad 30 euro eest tegelikult, üle on soe õhk, tangid 100 euro eest, sõidad 90 euro eest. Ehk noh, minu jaoks oli see üks esimesi sellised kiired arutusi. Nii et me läheme crossoverisse, me läheme sellistesse autodesse, mis on nii-öelda multifunktsionaalsemad, mis omakorda rahuldavad suurema hulga inimeste vajadusi. Mm-hmm. Siit tulekski näiteks Karin sinu juurde, et ma tean, et Swedbankist sa isenest ütlesid, et huvi on märgatav elektriautode suhtes, eks ole? Mm-hmm. Ja et igasuguseid küsimusi tuleb sisse. Et kui me vaatame, et meil siin pool aastal müüdi 645 elektriautot, et kas on nagu mingi trend ka märgata, et millised need autod siis on või mis oleks näiteks keskmine elektriauto, mida ostetakse ilma nagu kogukulu vaatamata veel? Mm-hmm. Selgelt ma olen nõus. Meie näeme täpselt seda sama trendi, mida Amteli statistika meil toetab, et huvi kasvab. No, siin on võib-olla päris mitmeid mõjureid ka, et natukene siin erinevad toetused toetavad. Ja selgelt on näha, et on mingisugused mudelid ja markid, mis on väga populaarsed ja kes on seal esirinnas, võib-olla ongi. Mina vaatasin Swedi statistikast, et Teslad ja Nissanid elektriautodest sellel pool aastal või esimesel pool aastal on meie klientide hulgas muulinud. Korra tulistan vahele, et siin tegelikult Eesti esimene pool aasta näitabki, et Tesla Model Y-keid müüdi 82 tükki Eestis uuene, siis eks osad tulevad kasutatult ka. Nissan Leaf ka 33 tükki ja Skoda Enyaq oli ka siis top 3, see oli 84 autoga. See moodustabki selle kõige suurema pundi, nii et täitsa sõike keskmine Eesti läbilõigepärtsed. Ja no selles suhtes, kui sa küsisid selle nagu, noh, ma ei tea, räägime siis liisingu finanseeritavast summast, ütleme nii, et siis noh, see jääbki sinna kusagile 40 000 euro juurde. No mis põhimõtteliselt autohinnas tähendabki siis sinna 50 sinna kuskile sinna kanti, et selles mõttes, et täiesti nagu arvestatav keskmine, et... Margus, ma korra küsin selles osas, et sul oli mingisugune läbilõige ka selle kohta, et mis see hinnavahemik üldse Eestis võiks olla mudelit arvas? Kas või puusalt, eks ole? No, see ei ole puusalt. Ma tegelikult tegin kiirelt, ma arvasin, et see küsimus tuleb ja vanakord mees, paveri peal. Ehk siis kõige soodsam uuena müüdav täiselektriline auto on Dacia Spring. Tema jaemüügi hind on siis 21 000. Kõige kallim ei suutnud hinnakiri on uuendamisel. Tegemist on siin kõrval olema maja autoga, aga peaks jooksma sinna peaaegu 200 000 peale. Et seal on valik hästi palju sõltub lisavarustusest. Kindlasti tipus kroonivad ka Porsche Taycanid. Aga nagu Karin väga ilusti ütles, siis see tavaline elektriauto, täna paneme silmad kinni, keskmine crossover on selline 45-st 58-60 000 vahe sisse kukkuvad. See on selline tavaline ja ilmselgelt väga paljud inimeste jaoks, see on miljon krooni. See on miljon krooni, aga aeg on edasi läinud.
keskmine auto hind on tõusnud ka riigi enda läbilõikes, eks ole, aga päris seal maal, kus on elektriauto, keskmine finanseeritud elektriauto, me siiski ei ole. No, see on nagu kindlasti selge. Me tegime siin ju arvutuse tegelikult Kariniga väga ilusti koos, et seda auto hinda on mõistlik vaadata, aga tegelikult tuleb vaadata natukene, mis on auto hinna taga. Ja kui me räägime nüüd sellest samast kütuseefektiivsusest ja kõigest muudest asjadest juurde, siis see, mis esmapilgul tundub kohutavalt kallis olevat, võib olla väga rahakoti sõbralik. Mm-hmm. Sellepärast, et üks asja on püsikulu, mida sa arvutad. No, me kõik teeme pereeelarveid, me teame, et meil kulub söögi peale nii palju, meil jääb huvitegevuste peale nii palju, meil transporti peale kulub X rahasumber. Täna me enamus arvutame autoliisingut. Ma usun, panga pool täpselt samamoodi. Absoluutselt. Aga nüüd tulevad need teised asjad, mis on see liikumiskulu. Võtta, see hinder tahab saada kütust. Ja nüüd sõltub sellest, kui palju sa sõidad. Mina tangin elektriauto ära, täna kasutan 40 kilovattist liifi. Siin on näide 63 kilovattise Ariaga. Tänast elektrihindade juures, no mis mul on, 6 euri, 7 euri, 8 euri sõltub, mis kell ma laen. 8 euriga ma tavalises tanklas, noh, see käib hästi ruttu, see tankimine, aga kaugele ei sõida. Ehk seal tekibki, et elektriauto sõidukulu soodsus annab mulle võimaluse tegelikult olla palju paindikum oma rahakoti suhtes sõbralikult võrrelduna sisepõlemismootorina. Võib-olla käikski selle tabeli korraga läbi, et me räägime elektriautode eelistest veel ja natukene ka oma kogemustest ja siis laadimistest, aga te panite, ma saan aru, väga nii-öelda elulised näited juba kirja siis Margus enda autoplaanide suhtes, ja, ma saan aru. Ja see on nüüd täpselt tehtud niimoodi, et autos on kinnitatud, kõik on valmis, auto ootab saabumist, arvutused on meil tabeli peale tehtud, ehk siis täiesti elulise ja personaliseeritud, ehk siis on minu isikliku isikukoodiga seotud kaskukindlustuse arvutus mõlemate autode puhul, finanseerimise täpselt nii nagu kokku lepitud, ehk siis sissemaksu osa võetud arvesse kaks kalkulatsiooni nii kiki toetusega kui ilma. Kiki toetus teatavasti on see, mis makstakse peale registreerimist, ehk siis me tegime igaks juhuks kaks kalkulatsiooni. Mm-hmm. Ma võib-olla lisan siia kohe juurde selle, et no, meie täna näeme, et see kiki toetus on nagu oluline komponent ja inimesed ka küsivad selle kohta. Ehk siis, et no, siin on nagu asju, mida võib-olla meeles pidada, et mida kiki eeldab, et no, täpselt ongi alustame sellest, et see peab olema uus registreeritav vara. Kui sa võtad selle liisingusse, siis nad eeldavad, et su liisingulepingu kestus on vähemalt 4 aastat ja siis see maksa vähemalt 4000 eurot. Noh, ütleme, kui me vaatame selle auto hinda, siis noh, 10%. See 4000 tuleb nagu täis, aga võib-olla kui osta seda kõige soodsamat elektriautot, et siis jukest asja peab ka jälgima, kui on nagu soov minna ka seda keskkonna investeeringute keskuse siis toetust taotlema. Et noh, need on süksed nagu lisanüansid, mida võib-olla peab silmas pidama ja täpselt seega, et kui siis sõiduk on soetatud liisingu abil ja saadakse see kiki toetus, et siis jah, see makstakse välja nagu liisingu ettevõttele, ehk siis, et selle võrra saab vähendada autoliisingu lepingu jääki kohe. Et sellepärast on jähtab need kaks. Ma küsiks siia kohe vahele, et kui keegi mõtleb täna siis kas võtta elektriautot või mitte või mõtleb siis liisingu pakkumist küsida, siis kas teil Swedbankis on ka mingisugune eelistus elektriautodele suunatud intressi näol või kas seal on ka mingid eripakkumised või Päris pika aega. Tegelikult jätkusuutlikkus on meie jaoks väga oluline teema, ehk siis juba väga mitmeid aastaid on meil eraldi pakkumine keskkonnasõbralikele sõidukitele ja eriti hea pakkumine on siis meil nendele sõidukitele, mille CO2 tase jääb kuni 50 grammi kilometri kohta, ehk siis mis lähevad kokku selle Euroopa Liidu taksonoomiaga, et põhimõtteliselt nendele sõidukitele me pakume parimat intressi, mis on algab siis 1,49% pluss siis 6,6 euribor. Ja no rääkimata sellest, et hetkel kampaaniakorras on meil veel parem pakkumine, et pakume ka 8 aastaks lausa 0 marginaali. Et selles mõttes see on meie jaoks väga fookus teema, ehk siis, et meil oleksid erinevad jätkusuutlikust toetavad tooted, mitte ainult sõidukitele, võib-olla ka kokku, noh, räägime siin ka nagu meie elamufondist, et selles mõttes või päikesepaneelidest, et see on väga oluline teema meie jaoks. Eks seda tegelikult see oleks omaette webinaar, et vaadata seda nii-öelda
nutikat energiatarbimist natuke laiemalt kui ainult elektriauto, et elektriauto sobib just kui väga hästi sellesse tarka lahendusse sisse, eks ole. Et see on nagu kogu täis lahendus, et see on nagu kogu kompatt. Ja. Et ma saan aru, et selle arvutuse jaoks, et võtaks selle arvutuse uuesti ette, te tõite siis selle sama Swedbanki marginaali, Marguse jaoks panite ilmselt siia kirja. Kas 1,49 marginaaliga plus 6 euribar. Mis iga päev natukene muutub, aga no suures plaanis on ta täna nii, nagu ta on. Et kui nüüd, no siin on palju numbrid, et kui keegi nüüd otse peale vaataks, mis siit välja peaks siis lugema? No mis sa esimesena loed sa välja seda, mida tavaline inimene vaatab? Sale see kõige... 53 000 või 54 000 auto versus 38 000 auto. Oi, auto on kallis, nõus. Kuumakse 613 euri või siis ilma kikki toetust 666 euri. 663 eurid, väga kõrge number. Ma olen täiesti päri. Aga nüüd juba märmise sammu peale, milleks on siis kindlustused suhteliselt ühte auku, seal ei ole väga suuri erinevusi. Mis võibolla murrab natuke seda müüti, et kasko kindlustus elektriautodele, kuidagi on selline müüt nagu tekinud, et see on irmus kallis või hästi palju kallim, et reaalne näide, reaalne isik siin kõrval, et ei võta ju täiesti hingetuks, ütleme selles võrreldes nagu bensiinimootori kaustaga siin. Jah, no see kasvukindlustus on siin küll aastane kulu selles mõttes, et kui tabelit keegi vaadat, võib tekkida. Ja see ei ole kuine. Ja siis on arvutatud kuu kulukus kokku. Ehk siis kõik kokku sisepõlemismootoriga autol tuleb ta 537 eurot nii-öelda rahakulu või siis rahaline kulu, mis sul on fikseeritud, versus elektriauto 665 euri. Et ilmselgelt vahe on. Ja päris palju nii-öelda sisepõlemise kasuks. Aga ma ju sõidan. Ja naljakas lugu, see tarvib ka kütust, tarvib ka energiat. Ja kui me nüüd võtame juurde kütusekulu, siis need vahed keeravad põhimõtteliselt niimoodi, et sisepõlemismootoriga X-Trail versus Ariya peale kikki toetust, meil vahe oli vist 6 eurot kuus. Arvestusega 15 000 kilometrit aastas. Nii, nüüd keegi küsib, et 15 000 on väga palju. Minu peres on kaks Leafi olnud. Esimene 2014, teine alates 2018. Esimene oli 24 kilovattine, legendaarne. Esimese autoga me sõitsime kokku 60 000 kilometrit, kusjuures esimesel kahel aastal 12 000, nii-öelda kompamise mõttes. Kolmandal 15 ja neljandal 20 000. Selgus, et see aku on natukene tillike meie jaoks. Vahetasime 40 kilovattis auto vastu ja selle autoga me oleme liikunud 20 000 kilometrit aastas, kolmel esimesel aastal COVID jättis oma jälje, nendel kahel aastal on siis olnud see kilometraasiks 15 000, ehk siis tänane läbisõit on 91 000 kilometrit. Mis ma leian ja arvan arvestades see, et ma elan linnast väljas. Meie saame ka automaksuga pihta, kui see tuleb. Mul ei ole teist liikumislahendust. Mul on lähima bussipeatuni kilometri ja mul on kolm last kodus. Ehk siis pole valikut. Ja seetõttu on see auto olemas olu vajalik, miks ta elektriauto on, kilometri hind maksab ka. Ja need arvutused ma tegingi. Kolmas aspekt on seal juures, et miks meil on, miks me siin oleme räägime, on see sama laadimine, mida ma nüüd hakkan uuesti läbi tegema. Tegin ka oma laadimise statistikat. Kogu selle viieaastase Leafi kasutamise aja jooksul olema teostanud 1599 tavalaadimist täna hommikuse seisuga ja 58 kiirlaadimist. Kokku, viie aasta peale. Siit oleks paslik küsida, et mis sa arvad, kui palju sul siis võrreldes siis bensiiniautoga tegelikult laadimise peale aega kulub? Ma ei tea. Laadimise aega ma ei tea, sellepärast, et kõik on harjunud sellega, et see on nagu, sa tuled õhtul koju, sa paned ta laadiasse, sa unustad. Ma palusin Gerdil vaadata mu laadimisgraafikud ka, et nii-öelda seda teist poolt, sest et oma eramaja, lapsed, söögitegemised, õhksoospump, mis tarvib energiat, et noh, kuidas mu pilt siis nii-öelda välja näeb, et kas ma saan omale panna kolmefaasilise laadija üldse külge, mida ma nüüd pean tegema hakkama. Ja, sest siin on ju tegelikult sisuliselt see olukord, et kui keegi küsib, et noh, et sa pead ju seal laadias istuma, et kui kaua sa seal laadias oled, siis minu vastus tavaliselt on olnud, et mul laadimine võtab aega umbes 20 sekundit. Ma olen autost välja panen pistiku järgi, kõik on. Sa paned ja unustad, eks ole? Sest eks ole ainult kiirlaadimisega on see teema, kas sa nüüd lähed kuskile midagi muud tegema või mitte, aga kodus laadides sa ilmselgelt ei jää siin autosse istuma. Aga ma saan aru, et Kert
on selles alas kõike teadev. Ja sa oled, just, ja sa oled ka Margusele siis personaalselt siis välja vaadanud meie tänaseks. Ja tegelikult ütleme, et ja, elektriauto laadimise vaatest üks peamise asju, mis tuuakse takistuskohana välja, miks inimesed ei lähe üle, ikka muretsetakse sellepärast, et ei ole seda laadimist taristut. Ja. See on, ja kui vaadata nüüd seda, mida vastavad need inimesed, kes juba omavad elektriautot, nagu kui Margus, siis tegelikult see arvamus sellest, et mis on need takistused on hoopis teised, et siis enam ei nähta seda taristud sellise põhilise probleemina, sellepärast, et kui sul on elektriauto, siis tegelikult 90-95% laadimistest sa teed kodus. Ja. See eeldab muidugi seda, et sul on ka kodus laadija. Ja Marguse vaatest ütleme, et kui täna Margus kasutabki siis ühefaasilist laadijat, 7,4 kilovatti, arvestas seda, et õhkvesi soojuspump kõik muu, siis ja üldse noh, mitte liiga palju kinni jääda nendesse kilovattidesse ja faasidesse, aga lihtsalt väga lühidalt on jah see, et üks asi, mida elektriauto puhul peab jälgima, on see, et missuguse siis parda laadijaga see auto on, et vastavalt sellele ka siis laadimiskiirus ja see aitab natukene ka valida seda konkreetset laadijat siis koju. Ütleme, et me oleme teinud selle Enefit Voldi vaatest lihtsamaks, kuna see hinnavahe nende erinevate laadijate vaatest ei ole väga suur, siis me eelkõige enda portfellis hoiamegi 22 kilovatist laadijat. See tähendab seda, et vahet ei ole, mis elektriautoga on tegemist, kas see on ühefaasiline, kas on kolmefaasiline, kas pardalaadija on 16 amprit, 32 amprit, seda asja ei pea teadma. Mm-hmm. Et 22 kilovatise laadijaga olekski selliselt, et täna kui perre jääb Leaf, saab selle Leafiga maksimaalse laadimiskiirus 7,4 ja uue Arayaga, mis võimaldab juba 22 kilovatti laadimiskiirust, et siis ka selle auto puhul on see laadimiskiirus maksimaalne. Mis on nüüd oluline on see, et tihti tuleb ka teine küsimus, et oi 22 kilovatti, no mul tõesti ei ole seda vaba võimsust, mul ei olegi mõistlik üldse seda 22 kilovattist laadijat paigaldada. Tõsi, kui paigaldada lihtsalt tavaline laadija, mis ei ole juhitav vastu siis seda, palju on hoone enda tarbimine, siis tekib olukord, kus vaadates ka Marguse graafikut, kus lihtsalt kodus lõks kaitsud välja ja juhtus õkkeks tegemata. Aga sellepärast pakumegi ise ka täis lahendust, seda on variant võtta täistenus rendina, on variant see laadija välja osta, lihtsalt täistenus rendi vaatest on 29,99, kus on sees ka paigaldus, või osta see välja 1799, et on lisaks ka siis Nissaniga pakkumine. Ja mis jah, väga hästi läheb kui kokku on see, et sina ei pea muretsema, mis ülejäänud tarbijad sul hetke loones järgi on. Auto saab maksimaalse kiiruse ja enne rääksime siin põguselt ka sellest kulupoolest. Et see kulupool on ka üks asi, mis tegelikult seda elektriauto omaniku maailma mõjutab selles osas, et lõppkokkuvõttes see sama Excel kõige rohkem mängibki siis välja, kui enamus laadimist on ikkagi kodus. Et kui sa saad selle enda elektriga seda autot laadida, lisaks ka panna siis tegelikult, mis on tänased lahendused võimaldavad ja ka me enda mobiilirakendus, et see mobiilirakendus siis aitab leida kõige odavamad tunnid ülesse. Et hetkel see oli pigem siukse isegi konservatiivse kütusekuluga arvestatud, et 13 senti kilovatt-tund suurusjärk, siis kui tõesti otsida nädala jooksul või ka päeva jooksul need kõige odavad tunnid, siis on võimalik viia see kütusekulu seal suurusjärk 8 senti kilovatt-tund, mis tähendaks seda, et see nii-öelda kogu kulu näiteks 100 kilometri peale ei ole mitte 10 pluss eurot, vaid on seal 2-3 eurot elektriauto puhul. No jah, sa võid arvutada lihtsalt 20 kilovattundi yeah. Kuluna, lihtsalt nii öelda. Ja nüüd on see korrutamise küsimus, et on see 2 euri 100 kilometrit, on see 1,8, on see 2,5, et sealt vaat hakkad mängima. Ja no hästi oluline on nende samade dünaamiliste juhtimiste puhul, näiteks nagu minulgi, mul on päike, nüüd on päikesepaneelid katusel, et ma kasutaksin ära selle maksimaalse tootmise, ma suudan tõsta laadimiskiirust, tootmise olemasolul ja vähendada siis, kui siis tootmine kas väheneb või elektriind läheb kalliks, et see dünaamika on selle võimsama laadija suur pluss, mida mul täna ühefaasilise laadijaga ilmselgelt ei ole veel. Mm-hmm.
Just, et ongi, et see sama rahaline võit tuleb ka sealt, kui on seda kiirust, et kui on sul kodus aegel laadimine, laed lihtsalt tavapistikust, laadimiskiirus seal, noh, ütleme, et cirka 3 kilovatti, siis paratamatult, et saada seda soovitud koguste jooksul, sa pead laadima enamik tunde ja siis sul ei ole enam võimalust otsida neid odamad tunde, et see on ka üks põhjus, miks ka tegelikult koju paigaldada korralik seade ühtepidi ohutuse mõttes. Ei pea muretsema, kas toitekaabel on sobiv, kas see pistik tegelikult üldse kannatab selle suure võimsusal, et korralik seade ja siis teispidi ka, et eks neid kasutuslugusid tuleb, kus noh, vaest on see, et proovid küll öösel laadida, aga vaest on ka päevasel ajal kiiresti vaja sutsu ja siis juba sõita edasi, et aga noh, siin tuleb kindlasti ka mängu avalik laadimistaristu tegelikult. Äkki läkski selle avaliku laadimistaristu peale korraks üle, et räägiks, mis seis meil Eestis sellega on. Siin on samamoodi põletavaid teemasid õhus kindlasti, kes on jälginud ka nagu elektriauto kogukonda. Ja siis räägiks üle üldiselt, et me oleme väga palju numbreid ja kilovatte ja asju annud, aga räägiks natukene ka siis elektriautodest endast, et kust siis tegelikult peaks pihta hakkama ja mis seal siis nüüd üldse oodata on elektriauto omamisest. Aga kuidas selle avaliku laadimisvõrgustikuga meil seis on? Jaa, et laadimise vaatest, noh, ongi, kui me rääkisime enne seda, et see laadimine natuke on selline murekoht, inimesed pigem nagu pelgavad seda, see on üks põhjus, mis võibolla hoiab tagasi. Et kui me rääkisime kodulaadimise puhul, see tegelikult on umbes samasugune tegevus, nagu sa teed õhtuti, sa paned oma telefoni laadima, sa unustad selle hommikul võtad ja kõik. See on kodulaadimine. Avaliku laadimise puhul on kindlasti eripäraselt, mida peabki õppima tundma, et see on selles mõttes ikkagi teistmoodi kui sisepõlemismootoriga autod. Tänane seis avaliku laadimistaristu vaatest on see, et Eestis on natuke üle 400 avaliku laadija ja nagu Margus ütles, et meil on täna Eestis 4600 autot, ehk siis suurus järk iga 10 auto kohta on üks laadija, mis tegelikult on selles mõttes vaadates siis ülejäänud Euroopat, see suhtarv tegelikult on meil igati hea, et ka Norras see suhtarv on seal cirka 30 auto juures per laadija. Aga mis tuleb avaliku laadimistaristu vaatest mängu? Mainin ära, et tegelikult kui vaadata seda esialgset Elmo projekti, tegelikult oli tegemist väga tänuväärse projektiga ja väga hea algatusega. Täna oleme jõudnud sinna kohta, kus enam see olemasolev taristu meid edasi kanna ja me peame tegema muudatused, olla valmis siis järgmise siukse generatsiooni üppe osas, et kui me vaatame täna siis müükide osakaalu, siis kui see esialgne võrgustik sai ehitatud üles peamiselt siis Jaapani kiirlaadimistandardi peal Shademo, siis tänasest müügist need autod moodustavad seal noh, cirka 5-6%. Et valdav enamus on liikumas CCS-i peale, nagu ka siis tegelikult Nissani näitel Araya mudel on juba CCS-standardiga. Siit võiks korra segane siis vahele, et kui nüüd keegi nii-öelda sellesse maailmasse natukenegi uus inimene sisse süübib, siis hakatakse rääkima laadimistandarditest, siis see võib kohe tekitada sellise blokki, et ma pean nüüd teadma midagi, mis pistikud ma sisse panen. Aga tegelikult... Nagu diisel ja bensiin, selle mõttes, et sul on tanklas, mõlemad on sisepõlemismootorid, sul on diisel ja bensiin. Seda peab teadma, kahjuks sellest ei pääse. Ja ka ei on see, et bensiini autole diisli otsik ei lähe paaku. Ei lähe. Ei ole võimalik. Sodemo ja CCS-iga on sama, et üks ei lähe teisele külge. Ei ole võimalik. Seal on see vahe lihtsalt, et eks neide bensiinijaamadega see teine pistik on sul kohe kõrval, eks ole? Just, no see on see vahe. Et seal on see vahe, aga samas kui nüüd nii pidi võtta, et kuna suur osa Eestist tegelikult ka kogu Euroopast just automüügi mõttes lähevad ju üle CCS-ile, siis tegelikult see probleem, et inimene peaks mõtlema laadimistandarditele praktiselt kaob ära, eks ole? Sest nii kui nii sisuliselt tuleb ainult üks valdav standard meile peale, on ju. Järgjärguselt üle, et see on selles mõttes on paras väljakutse, kuidas seda üleminekut teha, et ideaalis oleks ka muidugi olnud algusest peale üks kiirlaadimistandard, siis alalisvoolu laadimiseks ja vaheldavoolu laadimiseks ka üks standard, nagu tegelikult on välja kujunud Type 2, et kõik kodulaadimine toimub ühe standardi pealt ja seal mingit küsimust ei ole, et kiirlaadimise vaatest on see teine lugu.
Ja kui vaadata Eesti autopark, et me rääkisime siin uute autode müügist, sõike 5-6% sademo, ütleme, et kui vaatame kogu fliiti, siis tegelikult meil on suurusjärk 25% kogu autopargist kasutab sademustandardit ja ülejäänud 75% CCS-i. Aga kui me vaatame siis avaliku laadimistaristu kasutamistatistikat, siis täna sademo kasutamise protsent on seal tegelikult juba alla 20%. Ja kui me räägime sellest osakaalust, kuidas meie võrgustik on täna üles ehitatud, et tegelikult, kui me vaatame seda viimase kahe aasta teemat, põhiline teema on see, et ei ole piisavalt CCS laadijad, et Eestis on raske veel minna elektriautode peale üle. Ja. Kui enamik autosid, mida ostetakse, need ei ole võimalik siis avalikes laadetes laadida. Et siis kui vaadata seda jaotust korra ja laadimistaristu vaatest, et Eestis on natukene üle 400 avaliku laadija, meie enda omad siis Enefit Voldi vaatest on natukene üle 200 ja see jaotus on siis sellised, kui me vaatame tänase seisukoha otsiku tüüpe, siis 2/3 kiirlaadimisotsikutest on meil sademo ja 1/3 on siis CCS. Ja tegelikult viimase ja rääkides ka kogu numbrites siis, et CCS standardiga otsikuid on meil üle Eesti täna 76 tükki ja 76 tükki ja sademot on siis suurusjärk seal 133. Kui vaadata seda olukorda, mis oli veel võibolla aasta tagasi, siis või kas või tegelikult 2 kuud tagasi, et me oleme siis, jah, ütleme, et 2 kuuga oleme sisuliselt 2-kordistanud siis Eestis CCS otsikuid tegelikult üle Eesti. Ja kindlasti sellel üleminekul, ütleme, et see on tekitanud jah palju küsimusi, et mis saab sademost. Et nagu ütlesin, täna on hetkel 133 sademotsikut ainuüksi meie võrgustikus, lisaks ka tegelikult siin teiste teenusepakkujate võrgustikud, koos nendega suurusjärk 200 siis sademotsikut. Ja tegelikult see üleminek planeerime seda teha veel järgulisemalt võibolla kui esialgu ja jättes ka siis ikkagi, mis on oluline vaadata, mitte ainult seda kogunumbrit, et nagu ma olen öelnud, et, jah, et kui on 133 otsikut näiteks lihule sõin ja sellest on elektroauto omanikul ilmselt vähe kasu, et peab ka vaatama seda regionaalsust, et oleksid siis peamised maanteed ja peamised siis maakonnad ikkagi ka sademoga kaetud veel nii kava, kuni meil ikkagi täiesti arvestatav osa siis elektroautofliidist on veel sademo peal. Et tegelikult võiks oodata, et vähemalt plaan on selles suunas, et see nii-öelda uuele standardile üleminek ei tohiks tekitada siis laadimiskõrbeid teatud Eesti nurkades tõenäoliselt. Ja see, et, seda võiks ja, selles mõttes, et suur plaan edasi on arendada kõvasti CCS kiirlaadimisvõrgustiku. Me peame olema selleks kasvuks valmis ja sellest kasvust ees. Ja selles mõttes jah, vastavalt vajadusele lisame ka juurde siis tegelikult sademo standardiga laadijad sõltuvad siis konkreetselt juba asukoha põhisest vajadusest. Ja teine asi on see avalik laadimistarist ühtepidi jah, ta on see kiirlaadimine, ülikiirlaadimine kasutajakogemuse vaatest nii nagu me rääksime enne siin kodulaadimist, et tegelikult see on just kui nagu nähtamatu osa sellest juba tavaelust, siis enamik sellest avalikust laadimisest on samamoodi integreeritud sinu tavapäeva siis tegevustesse. Et see on see põhjus, miks me taristut ehitame üles nendes asukohtadesse, kus inimesed veedavad aega on. See siis on need toidupoed, on need söögikohad, et kui sul ja avalikus taristus üldiselt see kasutuslugu seal taga ei ole see nagu tavalist tanklas, et ma olen enam vähem seal nulli juures ja panen paagi teis ja siis saan edasi sõita, et tihti see avalik laadimistaristu ja kasutamine on ikkagi see, et sa saaksid selle piisava sõiduulatuse, et sa saaksid siis liikuda koju, kus sa siis tegelikult laedan, et jällegi kulud optimeerimise vaatest ka. Ja järjest rohkem tuleb ka neid elektriauto omanike, kes ei saa kodus laadida, et siis just nende vaatest ongi, et tegelikult see avalik laadimine on integreeritud nende ellu. Seal on ju sellega, et uute kortramaad ehitamisel on ju üks eelis, üks nõue juba on, et sul on laadimisvõimekus. Sellepärast, et ka kortramaja puhul, millest on hästi palju räägitud, et aga seal ei saa ju laadida, see pole elektrivõimsust, öösel see võimsus ju magab. Ehk siis see tarbiv võimsus magab, järelikult see võimsus, mis majal on olemas, see tegelikult on ju saadaval ja seal on ühistu teema vedada, see on natukene keerulisem,
Ma tean, et Enefit Volt on sellega ka tegelenud, et see oli keeruline, eks ta täna on ikka veel natuke keerulisem kõik kaubale saada ja nõusse saada, aga see on võimalik. Väga hästi sa mainisid seda nii-öelda teebel laadimist, et ma täiesti mõistan, et Sademo autot kasutades ei tahaks need kappidest kuidagi moodi loobuda. Teispidi on see, et tänu CCS-i või siis uuemate mudelite suurematele akkudele on see ootad nagu kiiremat laadimiskiirust. Mille tulemus on, need kappe peab olema ja nad peavad olema võimekamad, et kui Sademo Eestis täna on siiski 50 kilovattundi kiirus ja see on kõik, sest et Sademo 2.0 meil ei ole, siis CCS-il on siin numbrid juba käivad 300 juures ja üle ja kui sul on tõesti see, noh, võtame kas või suure aku ja Ari ja 87 kilovattundi, on vahe, suur vahe, kas sa tangitada 50 kilovattise kiirusega või 150. Et noh, see säästab seda aega. Ja noh, reisimise koha või isiklik kogemus on, mina maale minnes, minu lapspere ei ole nõus mäos ühest tanklast mööda sõitma. Neil enne seda umbes selle mäo kiirde alguses läheb kõhut tühjaks. Ja see on täiesti selline nii suur probleem, et me peame sinna sisse keerama. See toitumine võtab seal aega umbes selline 25 minutit, mis on täpselt selline aeg, et sa jõuad laadida piisavalt palju peale, et jõuda siis oma kas sihtkohta või järgmise laadimispunkti, mis sul siis kas on nähtavasti kodus. Ja kui mina olen oma perega nii-öelda elektriauto omanikuna siis sõitnud, siis tavaliselt ongi see, et kui sa teed lastega peatuse, siis ma nagu ei plaani oma elektriautot kiirlaadias laadida peaaegu sajani. Et sellel ei ole otstarvet, sest kiirlaadija lõpus nagu korjab selle võimsuse nagu maha, aga see tavaliselt juhtub siiski. Sellepärast, et nagu see sama peatus võtab rohkem aega, kui mul tegelikult oli laadimiseks vaja aega, eks ole. Et see tulevik selgelt on nagu kombinatsioon siis mitmest asjast, et sul ongi laadimisvõimekus tõenäoliselt poodide juures parklas, sul on võimalikult palju kodus, töö juures ka väga suur ja kasvav trend tegelikult on siis töö juures laadimine, nagu siin Enefit Volti maja juureski. Ja tundub kaugelt nagu väga keeruline probleem, aga kui natukenegi juba sinna maailmasse sisse elada, siis just kui ei paistagi enam, eks ole. Et mina elektriauto kasutajan juba 6 aastat ja erinevate autodega, siis see on nii igapäeva osa, et sa nagu ei tunneta seda enam, eks ole. Aga kui me võtame nüüd, jätaksime korraks need detailid võib-olla kõrvale ja just selle kulu ja laadimise, et kui nüüd inimene, kes seda veebiseminari siis vaatab, noh, meil on mitut sorti vaatajaid, on ju, osad, kes on juba elektriauto omanikud või väga huvilised ja on ka need, kes tahaksid sellesse maailma varba pista, aga ei tea, kus pihta hakata, kas nüüd küsida esimesena liisingut või mis ma siis nagu tegema peaks, et mis teie arvates siis see kõige parem variant aru saada on, et kus pihta hakata? Ma ei tea, kas, ma arvan, et peaks tegema tegelikult... Autootsus on samasugune oluline asi nagu noh, ma siis võtaks siis niipidi, see on tegelikult nagu jalanõud, et sa pead arvestama selle, et ta sul sobib, sa saad ka käia, ta ei ole su jalale ei halb, et on mugav. Ilmselgelt rahaline osapool on ka oluline, et ma isiklikult soovitaks teha see esimene valik, et mida me siis tegelikult tahaksime osta, et mis meil need põhivajadused on. Et kui inimese põhivajadus täna on iga nädal sõita maha 5000 kilometrit, siis võibolla see ei ole kõige parem mõte veel. Võibolla ei ole. Ehk vaadata see suurus, vaadata see käruvõimekus, kus on oluline ja enne kõike vaadata seda, et kus me tekivad täna see sõidumuster, et mina 80% oma sõidust liigun tegelikult linna lähedal. Seal ma tekitan oma kilometraaži. Need otsad ei ole pikad, aga need on palju. See sõidumuster järgmisena on rehastada omale mingi valik. Jätame kütused kõrvale. Kõik kütused kõrvale. Kõik on võimalik. Täna on väga häid autosid igas valdkonnas. Ja nüüd vaadata edasi, et mis siis neile nagu kõige rohkem meeldib ja alles siis jõuda tagasi nende kütuste juurde. Kumb? Hinna mõttes 50 000 uue auto hind nii leis elektrilisena kui ka sisepõlemismootori ja neid on samas hinnas. Küsimus on lihtsalt selles kulus, võimekuses, soovis ja anda endale võimalus, ta võiks olla üks valikutest. Et värme, mina teda kõrval ei lükkaks. Et ma mäletan, kui meie perre esimene auto tuli asendamaks Land Rover Discovery 3, siis see ühest autost Leafi istumine ilmselgelt oli nagu väga suur muutus.
võttis natuke aega. Teise auto puhul ei olnud küsimust, et see on täiselektriline. Täna Aria peale üleminek ei ole küsimus, et see on täiselektriline. Vajaduspõhine haagis pere suurus, et ma lähtukski sellest, et teha see esimene valik, jõuda siin ära, kindlasti teha proovisõitu, kindlasti proovisõitu, täna on rendi ettevõtte, et meil on poldid, meil on piistid, meil on kõik asjad, proovi mida tahad, sõida rohkem, sul ei ole müügimeest, sul keegi ei räägi mitte midagi, sa saad nautida, sest see lühike proovisõit ei anna sulle tulemit, kuna sul liiga lühike, sa ei näe seda, sa ei adu, mis see tähendab. Mm. Ja esimene selline laadimistükkel on ka hea alati ära proovida, et see kappi anna poolu. Ja siis võtaks selle valikud, pöörduks juba kas kodupanka või täna Sveedi pakkumine ilmselgelt on turu parim, seal ei ole midagi rääkidagi. Vaataks oma laadimislahendused üle, Enefiti on väga hea kodulehel rakendus, kuidas seda teha, mängides läbi kõik variandid. Sest see auto on sul nähtavasti järgmiseks, neljaks, viieks aastaks. Keskmine isegu iga vist peaks olema 4,6 aastat. Jah, kuskile sinna, ja. Selles mõttes. Ja, see loogika kõlab õigesti, et kõigepealt proovi, võta valik, mudeli valikusse, siis rendi, kui vähegi võimalik, või siis mine küsi proovisõitu. Rent on selles mõttes parem, et mida pikemalt proovid, seda suurem tõenäos on, et sa saad selle päris pildi ette, kuidas on elektriautoga elada. Ja siis juba ma loodan, et meie tänasest veebiseminaarist oli siis selles osas kasu, et tead, kuhu poole pöörduda, mis küsimusega, eks ole, et Swedbank oskab omalt poolt aidata absoluutselt selles osas. Ja lahendame küsimusi selles mõttes. Just, ja et Enefit Voltis ka, et kui sa pöördud Enefit Volti poole, siis sa ilmselt ei pea juba teadma enne täpselt, mis faasid sul saada on ja mis su pardalaadi on, vaid nemad ise siis aitavad seda teha tõenäoliselt. Ja tegelikult ongi väga palju on seda näha, et meie poole pöörduvad inimesed, et neil on nagu mõttes täna, et nad teevadki kõigepealt selleks, et kas üldse oleks võimalik kodus laadida, et see kodune laadimine on mõnes mõttes selline AIO, mis võiks olla nagu enne paigas ja meie insenerid aitavad siis leida sobiva lahenduse, sobiva laadi ja teha ka ine pakkumised, siis inimene oskab ka seda võtta siis arvesse juba selles Excelis, mis ta kokku paneb ja kõrvutades siis seda elektriautot teiste valikutega. No kõlab väga mõistlikult. Ma võtan siia teema lõpetuseks ka ühe kõige enim hääletatud küsimuse meie veebikeskkonnast, siis teised küsimused osad ma näen, et me oleme ka ära lahendanud juba nii-öelda jutu käigus. Siin küsimus, mida hääletate kõige rohkem on see, et mis on elektriautode jääkväärtus peale näiteks 7 aastat. Olen kuulnud, et akkuvahetus võib väga kalliks minna. Et ma arvan, Margusele väga hea küsimus. Elektriautode jääkväärtused ei erine kohe kuidagi moodi tavasõidukite jääkväärtuses. See loogika põhineb täpselt sama moodi. Täna ma olen 2 elektriautot ostud ja nüüd teist müümas ja siiamaani on minu jääk olnud, finansieerimisjääk olnud konservatiivsem kui selle auto turuväärtus. Ehk see võib olla vastaks kõige paremini. Mis puudutab akkuvahetust, siis akku on samasugune nagu sisepõlemismootor, mis ajapikku väsib. Kulub, nimetame siis niipidi. Akku vahetust kulub, me tegime esimesed elektritaksoautod 24 kilovattunniste akkudega 250 000 kilometri pealt vahetused selle pärast, et akku mahutavus oli tasemel 70%, mis oli sõitmiseks ebapiisav. 24 kilovattunnine akku. Täna ma pean tunnistama, et vaatamata pikale kogemusele mul ei ole ühtegi autot ette näidata, kes oleks oma akku sõitnud läbi. Ja ka mina selle sama elektritakso just kui sõidukipargi juures nägin, olles müünud suur osa neist ka Eestit mööda laiali, siis seal sai müüdud ka autosid, mis on juba 300 000 kilometri juures ja nende akku nii-öelda kestvus on olnud lineaarne selles suhtes, et sa kasutad elektriautot 300 000 kilometrit ja ta endiselt ei ole, nagu räägitakse, koti kukkunud, et ta langeb täiesti loogilises võtmes ja seda annab sisuliselt ette ennustada, kui ei ole tegu mingisugune see täiesti erakorralised efektiga, eks ole. Et selles suhtes tundub, et seal ei peaks vist väga selle pikaajalise protsessi pärast siis muretsema. Ei tea, ilmselgelt nii nagu kõiki muid mootoreid on võimalik ka elektriauto akku suhteliselt kiiresti läbi küpsetada. Selleks on natuke tahtmist, jalasket jalga, tihedat laadimist, kiirlaadimist. Seal on temperatuuri näidik, mis on oluline jälgida. Kui see jookseb punasesse, siis akul tekib kiirendatud kulumine.
et normaaltarbimise puhul, kasutamise puhul need akud kestavad rahulikult. Just, et minu Nissan on sõitnud läbi, Leaf on sõitnud läbi 200 000 ja ma plaanin teised 200 sinna vabalt peale veel sõita. Võibolla lõpetuseks. Et ma tõmbakski siin selles mõttes otsad kokku, et aitäh, et te oma ekspertiisi jagasite. Ma arvan, iga siin teema on selline, kuhu võiks veel topelt või kolm korda sama palju sisse minna ja kes teab, võibolla me selles seerias võibolla siis millalgi seda ka teeme. Aga seni ma saan aru, et see veebiseminar saab olema ka järelkuulatav, et seda saab siis jagada sellele sõbrale, kes võibolla täpselt ei tea veel, kuhu suunas vaadata. Ja kui on soovituse teemad osas, siis on ka alati tere tulnud. Veel parem. Olgu, aitäh teile. Aitäh.